Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda video başlarındaki arıza ile ilgili sorun giderme, gerekirse parça değiştirme, nasıl söküleceği gibi işlemleri size sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Detaylı olarak anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın sakın arkadaşlar. Şimdi video başındaki arıza için bulaşık makinamızı sökmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda makinamızı çalıştırıyoruz. Başta bekle tuşuna basıyoruz. Ve sadece pompa sesi geliyor. Yani sürekli bu sesi alıyoruz. Bu sesi aldığınızda arkadaşlar bulaşık makinesinin altına su geçmiş demektir. Bulaşık makinenizi kapatın. Fişini çekin arkadaşlar. Makinenin arkadaşlar su bağlantısını kesin ve su hortumundan çıkarın. Çünkü bu işlemi yapabilmeniz için makineyi arkaya doğru yatırmanız gerekecek arkadaşlar. Sadece makineyi arkaya doğru yatırın. Çünkü içerisinde su vardır arkadaşlar. O su sağa solu batırmasın. Bu şekilde sadece pompa sesi duyuyorsanız, bulaşık makinesi su almıyorsa, programa geçmiyorsa büyük ihtimalle bu parçada arıza vardır arkadaşlar. Bu arızayı nasıl çözeceğiz hemen bakalım. Makinamızı arkaya doğru yatırıyoruz. 4 tane vidası var. Yani ben bunun şu anda 2 tane vidasını sökeceğim size göstermek için. Vidayı söktükten sonra arkadaşlar burayı şöyle bir açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şurada bir taşma valfi var. Bu taşma valfini nasıl sökeceksiniz? Bu valf takılı kaldığında bulaşık makineniz sadece su boşaltma işlemi yapar arkadaşlar. Hiçbir program almaz. Hemen bunu nasıl sökeceğiz ona bakalım. Öncelikle şu kabloyu şuradan bir kurtaralım. 3-4 tane kablo geliyor. Burası soketli arkadaşlar. Hemen alta baktığımızda şurada bir geçme yeri var arkadaşlar. Bu geçme yerine aşağıya doğru çekip şöyle şuradan içeriye doğru ittiğimizde taşma valfi kurtuluyor. Taşma valfi kurtulduğunda şu şekilde dışarıya çıkabilir arkadaşlar. Burada da bir şöyle su geldiğinde arkadaşlar burada bir köpük var. Şu köpük su geldiğinde bu yukarıya doğru kalkıyor. Bu yukarıya doğru kalktığında makine otomatik olarak diyor ki tabanda su var. Tabana su inmiş. Makine su kaçırıyor. Ben makinenin sadece pompasını çalıştırayım. Ve makinenin içerisinde bulunan suyu boşaltayım diyor arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bu tırnaklı bir yapıya sahip arkadaşlar. Şuradaki tırnağı kurtaralım. Şu şekilde bunu açacağız. Evet. Gördüğünüz gibi bu ikiye bölündü. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şu köpük çıkıyor zaten. Hareketli bir köpük. Şunu şuraya koyalım. Şuradaki parça bakın arkadaşlar. Sesi duyabiliyor musunuz? Bu yukarıya kalktığında, köpük bunu yukarıya kaldırdığında makineniz sadece ve sadece arkadaşlar pompa çalıştırır. Bunu da değiştirmek için şuradan alttan hemen kaldırıyoruz. Altına tornavidamızı attık. Şuradan kurtarıyoruz. Şöyle şuradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Parçamız bu. Gördüğünüz gibi bu parça sağlam değilse, ki sağlam değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boşta. Bunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Değiştirdikten sonra bulaşık makinamız çalışıyor. Aynı şekilde tekrar yerine diziyoruz arkadaşlar.